Tēnā koutou. Whiti tuawhitu. Tētahi. Ētahi. Tētahi. Ētahi. Once again, I will go through it in te reo Māori, followed by the translation. Whakarongo mai. Tangohia tētahi o ngā āporo, tangohia ētahi o ngā āporo. Pick up one of the apples. Tangohia ētahi o ngā āporo, pick up some of the apples. Tangohia tētahi o ngā āporo whero me ētahi o ngā āporo karera. Tangohia tētahi o ngā āporo whero me ētahi o ngā āporo karera. Tangohia tētahi o ngā āporo whero, pick up one of the red apples, me ētahi o ngā āporo karera, and some of the light green apples. Waihotia ētahi o ngā panana me tētahi o ngā āporo. Waihotia ētahi o ngā panana me tētahi o ngā āporo. Waihotia ētahi o ngā panana, leave some of the bananas, me tētahi o ngā āporo, and one of the apples. Whakahokia e rua o ngā rōpere me ētahi o ngā pipi. Whakahokia e rua o ngā rōpere me ētahi o ngā pipi. Whakahokia e rua o ngā rā rōpere, put back two of the strawberries, me ētahi o ngā pipi, and some of the pipis. Hoatu e rua o ngā rewana ki a Roimata, me hōmai ētahi o ngā rōpere. Hoatu e rua o ngā rewana ki a Roimata, me hōmai ētahi o ngā rōpere. Hoatu e rua ngā rewana ki a Roimata, pass Roimata two rewana bread, me hōmai ētahi o ngā rōpere, and give me some of the strawberries. Kua mutu te whiti tuawhitu e hoa mā, tēnā koutou.